Il était une fois, dans un petit village au cœur de l'Afrique, une jeune orpheline du nom de Zara. Elle avait perdu ses parents dans un tragique accident de voiture, ce qui laissa sa vie bouleversée du jour au lendemain. Son père avait 2 femmes, et malheureusement celui-ci va mourir avec la mère de Zara dans un accident et Zara fut confiée aux soins de la 2e épouse de son père, Mabinti, une femme aussi froide que calculatrice. Mabinti, jalouse et pleine de ressentiment, voyait en Zara une rivale à évincer. Elle avait une fille de son propre mariage, Fatou, qui partageait sa méchanceté et complotait sans cesse contre la pauvre orpheline. Chaque jour était un test pour Zara qui devait endurer les humiliations et les maltraitances de Mabinti et Fatou. Zara était forcée de travailler du matin au soir, nettoyant, cuisinant, entretenant la maison. Malgré tout, elle gardait un cœur pur et une gentillesse à toute épreuve, illuminant le terrible quotidien par son sourire. Un jour, alors qu'elle cueillait des herbes médicinales près de la rivière, Zara découvrit une scène incroyable. Un jeune garçon aux cheveux d'algues et aux yeux aussi clairs que le ciel était allongé sur la rive, blessé et inconscient. Sans hésiter, Zara utilisa ces herbes pour soigner ses blessures, ignorant qu'elle venait en aide à l'enfant d'une sirène. Reconnaissante, la sirène apparut devant elle dans un éclat de lumière scintillante. « Tu as guéri mon fils, Zara, » dit la sirène d'une voix mélodieuse comme le chant des vagues. « Je te dois une faveur. Un jour tu viendras à moi et je te prêterai mon aide. » Zara, touchée par cette rencontre magique, continua son chemin. Peu de temps après, des nouvelles se propagèrent dans le village. Le roi organisait une grande cérémonie afin que le prince choisisse son épouse. Toutes les jeunes filles rêvaient d'y assister, y compris Zara. Zara savait pertinemment que Mabinti ne la laisserait jamais s'approcher du palais. Le grand jour arriva, et comme elle s'y attendait, Mabinti et Fatou interdirent à Zara de venir. Elles partirent pour la fête dans leurs habits les plus somptueux. Déterminée à ne pas laisser passer cette chance, Zara se précipita vers la rivière et appela la sirène comme elle l'avait promis. Avec un chant envoûtant, la sirène surgit des flots. « Je savais que tu aurais besoin de moi, cher enfant, dit-elle. » En un clin d'œil, elle transforma Zara. Sa robe en lambeaux se changea en un vêtement de soie aux couleurs chatoyantes, ses cheveux devinrent longs et brillants. À ses pieds nus apparurent de délicates sandales. Zara se rendit ainsi à la cérémonie, où tout le monde ne pouvait qu'admirer sa beauté rayonnante. Le prince, ensorcelé par cet éclat singulier, ne pouvait pas détacher son regard d'elle. Pendant la danse, il lui demanda son nom, mais Zara, consciente du sort qui l'attendait chez elle, se retira hâtivement, laissant derrière elle une petite broche en forme de coquillage. Le prince, tombé éperdument amoureux, ordonna de rechercher celle qui avait laissé cette broche en souvenir. De village en village, jusqu'à arriver chez Mabinti, les recherches continuèrent. Fatou essaya la broche, mais elle ne lui allait pas. Lorsqu'ils découvrirent Zara, tant par la douceur de son regard que par la magie du coquillage qui brillait dans ses doigts, le prince fut certain d'avoir trouvé sa future reine. Zara fut conduite au palais, et ensemble, elle et le prince commencèrent une nouvelle vie. Mabinti et Fatou, quant à elles, furent reléguées à leur médisance dans l'ombre, tandis que la bonté et la force de Zara brillèrent à jamais dans ce royaume enchanté.